Wird Premiere. Hallo ensemen, de quei cheu ei aunc la fallida grafica. Kahoot.it. Ge, beinvegni quels tschun giugadurs che han schon anflau la via el livestream de, del quarantina quiz numer dus. Um, yeah, jeu sto spert aunc inaga arver il opener per vus. So, treis secundas sun puspei anavos. E zvar, ja, treis secundas bu. Cheu. Jau hai milli messadis che vegnan aunc. Uss van sis giugadurs. Ah, de tecnica fa in tec problems, perquei vus han inaga stuiu scriver spert. Ge, sis veins uss, siat. Ge. Vus che veis anflau la via uss el livestream ed è sin kahoot.it culla pin veis anflau ok va quels che san aunc bugen aunc co ni en en Kahoot. Il meglier ei da prender in secund apparat sper quel che vus mireis il livestream ed meis sin kahoot.it. Fetg il einblenden inaga grad uss kahoot.it ed eis en la pin. Quei fuss sedisch tschuncontotg tschuncontotg sis e suenter vegnis dumandai per in nickname, in num. Cun quel deis lu cun el quiz. Yeah. I sa esser che il live video ha in retard e quei ei tras quei quei occasionau perquei ch'il video sco sto sco aunc ir sin YouTube e lu per lu vegni tier vus. Yeah, schi sa esser, jeu vai avon grad dumbrau il retard dil video, quei ei circa quatter secundas. Jo, questa ei mo jeu dumbrà. Also sche sch'jeu deactiveschel uss inaga Kahoot IT. Ja, quatter tschun secundas retard hai, quei ei segir negin problem. Tier las damondas survegnis adina 30 secundas a disposiziun da rispunder ed minus tschun secundas, lu restan aunc adina 21. Eu crei, la davosa ga veins viu che quei ei negin problem, che biars, ils biars vegnan a saver dar la risposta. Correcta speronza. Ja, schon fetsch suenter in schluck caffè. Ina sperta runda cun quei ch'ins sa gudignar. E zvar Moment. Gleiti vai oi. Also. Pel prim plaz. Il prim plaz datti so, vesio è che vus vesis, datti ina gronda strusch plaz el maletg, ina gronda tescha ja, Umhängetasche quasi, cheu hai plaz per laptops, per massa auter uorden. Cheu s'auda vitier quel toc quader da cartun. Ja aschia cheu saveis metter en il natel e lu mirar videos da 360 grads ni virtual reality 360 grads sco vus leis. Quels videos anfleis sin differentas plattafuormas, saveis mirar sche vus veis quel cartun cheu. So. Allo datti pel secund plaz in paket per la stad che vegn speronza. E zwar ei quei inaga in Lefzai, also Lippenbalsam, Lichtschutzfaktor 30 schizun e cunter il sulegl ei en quels egliers cunter il sulegl. Allu quel cappy ne è cunter il sulegl. Aber il pli cool ei quei cheu. Sch'in zac da sc'in material sort blacha ch'ins sa serrar sura cun sc'in Klickverschluss, co qua num. En mintga cas ei lu tut quei che en quel sac protegius cunter aua. Sch'ins siara lu endretg. So, quellas quater caussas pel plaz dus. Ed il plaz treis survegn in plumatsch da seser. Quels sans lu prender dapart, forsa vesens quei aschi il meglier. Allo ha ei tgil plaz sissu. Eschi in lefzal Lichtschutzfaktor 30 ed in cunti da zac. Ja, quei fuss pel plaz treis. Mette puspei dalla vart. Nus vein uss 30 giugadurs, 30 players. Enfin, vanavos sin 29. So, mir mirein sin tgi ch'ei tut dalla partida. Leghers nums. I va è mo cun emojis an in pèr anflau, clar. Ina bernesa dat cun. Janine da Bügl vegn ella forsa descrivada aschia. 31, chi vains aunc in minion, in mellen speronza. Doppelherz. Schizun tgi che ha num RTR. Oh na, uss vegn schon controllaus cheu, livestream. Il Globi fa cun Tgei nums dat aunc? Surava, nus vein puspei glieud che dat quel giug cun dar en il num da lur vischnaunca, suppon jeu uss inaga. Il Jumbo, Leuchtstar. Ja, spetgein aunc in pèr minutas. Oh, i restan mo quatter minutas, also sche vus veis aunc buc fatg il login quasi sin kahoot.it, unbedingt aunc dar gas. Perquei che en uss treis minutas vai liber. Jeu vai puspei mess il sverin Et schi spert che siat vargau siat vai liber. Salü. Tschunconta veins las davosas minutas hai mussau tschella ga che aunc bia dapli giugadurs vegnan vitier. Veins ussa ina ga speronza per quei. So. Tgei munta echt LFC? In FCL vesse forse aunc capiu, aber ja, MCW, ah, forse aunc questa scursaniziuns da nums. Tgi sa. Ah, jeu hai grazianiu il messadi che LFC che LFC munta Liverpool FC. Cioè che FC munta san probabel tuts. Tgi de Breil vegns puspei cheu. Oh, il Giovanni, el cheu. Ah, sun jeu in premi tschella ga? Sch'el sch'el puspei il medem. Yeah. I restan aunc ja, forsa knapp duas minutas. Nus vein knapp 60 players. Ed Aaron ei è puspei enavos. Beinvegni Aaron. Johnny va schon viu? Ni, bu Johnny. Ai, Gianni. Ach, neu eis ti. Giovanni. Vai è schon viu? Ge, els dus, Aaron e Giovanni, han tschella ga gudignau zatgei. In strich. So. I restan probabel mo aunc in pèr paucas secundas. Dun aunc inaga la schanza da s'annunziar. I sin kahoot.it da en la pin 16 58 58 6. Allo saveis dar en in num da ja, d'utilisader quasi in, in nickname et quel vesa lu cheu e la survesta suenter las damondas tgi che ha fatg conts puncts. Puspei miu sverin, sco avon in'jamna siat vargau la siat, munta che nus entschevin. Smaccal sin start e va liber cun l'emprima damonda. E zvar sempel, tgei ei in blog? In blog ei in num per treis quadrels da tschugulatta, in num per treis giugadurs en hockey ni in scrattaneblas ell'Engheltiara ni sco davos ina sort diari public egl internet. So. Yeah, tgi che fatg cun tschella ga sa che jeu sai strusch tschintschar sche sche musica va davos. Also, clar, in blog ei ina sort diari public. El internet san leger milli blogs sülla reit. Et forsa scriva il Victur Questa sera è in bloc. Ina gamera. Puncts la vesa aschia che Tatiana meina suenter l'emprima damonda ina ga il scoreboard. Wenn noch vinavon e mirein, schi dat aunc in pèr surpresas. Tgei datti savens en mercaus? En quei piercings da paunins, en quei rintgs da döner, en quei cadeinas da fast food ni bratschalets da caffé. Gie, oh, schon tuts che han dau risposta, aber buc tuts che han giu correct. I fuss cadeinas da fast food sco ja, fast food. Enconuschis gie, es buc dir nums. Il ranking vesa aschia che Oh, den Zack. Oh, uss va capiu ei. Ok, il Zack meina cun per paucs puncts avon Zora. Vinavon cun damonda treis. Cosa numna il tgaun dad Obelix? Ei quei Haunix, ei quei Wuffix, ei quei Idefix ni ei quei Beatrix? Ja, jeu crei quei ein fetg semplas damondas ed sto mal jeu hai pér uss deactivau il text che era sil maletg. Quel che ha menau avon meina vinavon. Proxima damonda. Ils, il davos campiunadi mundial da ballapei ei stau il 1958. Ei quei correct, true, blau ni ei quei falliu, false, tgietschen? Yes, Scott! Jeu hai cheu da far cun profis. Profis da ballapei. Il zac meina vinavon. Also, tgei vulcan ei a Mexico? A quei Kilimanjaro, a quei Krakatau, Stromboli ni Popocatépetl? Popocatépetl constat vess jeu era saviu, aber yeah. En mintga cass forsa ha schon zatgi surniu las damondas ordavon, savess zwar buc co, aber il zac vul buc vegnir dil plaz in. Tgei prefix drovi per telefonar ell'Austria? Also sch'jeu telefoneschel dalla Svizra ell'Austria, miu amitg XY, genau, drovi il prefix 0043 ni aber plus 43. So, il gat meina cun bunamein 7000 puncts, il zac ei svanius da mia survesta. Vinavon culla damonda siat. Per tgei sparta datti negin premi Nobel? Ei quei la matematica? Wow, vus essas sperts! Buc schliet. So, vinavon vai cun la proxima damonda. Ver ni falliu, l'elefant african po cuorer fin 40 kilometers l'ura. Ei quei ver ni ei quei falliu? 40 kilometers l'ura po cuorer, 40 persunas han dau la risposta correcta. Ha einmal Jimbo surpren uss il lead, aber i dat aunc ina massa damondas, nua ch'i savess dar midadas. Tgei flum meina buc x zacu inaga el Rein? Ei quei, ei sai buc sche il talent. Hey, ja. Mintga cas vai vinavon. Damonda diesch: Tgei ei in dessert tipic dil Proxim Orient? A quei bakschisch, a quei baccarat, a quei baklava ni baracca? In dessert. Da quei ans, da quel han segir era schon udiu. Uss ei mo la damonda, veis udiu il dretg ni mettis il dretg liug ei. Ja, ei baklava circa la mesadad giu correct. El leaderboard tuorna il gat puspei anavos sin plaz in, suandau da Jimbo. Damonda 11. Quel film ha buc gudignau 11 Oscars. E quei Ben Hur, Herr der Ringe, Titanic ni Forrest Gump? Forrest Gump ei correct. Ja, dapli sur da quel film sa Laurens è buc raquintar. John Paul meina uss cun in avantatg da bien Già quei milli puncts. Ina gronda differenza mira sche tgi vegnan suenter, con gronda ei la surfatscha dil Parc Naziunal Svizzer. En quei 710 kilometers quadrat, 170 kilometers quadrat, 131 kilometers quadrat ni 90 kilometers quadrat. De, quel parc che sesanfla l'Engiadina Bassa Era el center a Zernez, con gronds el quel. Ina gronda part del project, e zvar a quei 170 kilometers quadrat. Ed i vesa aschia che Gion Paul resta al timun e sch'el ha buc fatg puncts. Ver ni falliu, Nissan ei in meins del calender giudiu. Ei quei ver ni ei quei falliu? Nissan, ei quei meins ni ans scho inaga teniu udiu quei. 60 ni varga 60 rispostas vein schon. 8 secundas restan. Ed True. Nissan è Nissan, san scriver cun in ni dus S, para, ei il equivalent da nies Janè. In mintga cass entscheiva igl onn dils Giudieus cul Nissan. So, vinavon mireinsa grondas midadas datti buc silla gliesta davontier. Allo dein ina ina schanza. Tgi era per ils vegls Grecs il diu d'uiara? Quei Ares, Beres, Deres ni Ceres? A, B, C, D. Diesch secundas restan. Tgi era per ils vegls Grecs il diu da l'uriara? E Ares, biars che han saviu ei, e crei se buc pli cun damondas da savida generala. In mintga cass resta Gion Paul aunc adina davontier cun 300 puncts avantatg. So, damonda 15, Nua viva il pievel indigen dals Trumai? Ei quei a Japan, a Nepal, a Brasilia ni en Grönlandia? Grönlanda. En mintga cass, nua viva il pievel indigen dals Trumai? Correct fuss a Brasilia. Quei ei x teneua ferm lunsch el vest dalla tiara ed ha mo per paucs tschiens persunas. Avon che va dalla davosa damonda ina cuorta survesta, also las treis empremas persunas sil classament ella rangaziun ein ualti fetg in sin l'autras. Forsa datti cheu midadas, mireinsa. In puzzle. Oh, aunc inaga in autra fuorma. Ils bustabs da Hawaii tenor successiun correcta en lur alfabet. Ed ei bunamein l'entschatta. Also, tgei vegn emprem in H, lu in K ni aschia. Also, sch'ins mira egl alfabet da Hawaii, en tgei successiun vegnan quels bustabs. Sai mo dir funcziunescha in tec auter sco tier nus. E zvar ei quei O U H K. Eba, sco detg, bu sco tier nus, mo 12% dils giugadurs han giu correct. So, uss nin schon tier il podium. Plaz 3 ha fatg Aurelio C. Plaz 2 Jimbo ed sin plaz 1 veins oz quella ga Gion Paul. Cordiala gratulaziun, Aurelio C. Survegn il plumatsch da Cäsar cun in pèr pigns goodies. Jimbo survegn il sesac cun tut quei che drova per seschurmegiar dil sulegl e Gion Paul survegn la gronda tescha ed il gadget per mirar virtual reality videos. So, quei ei schon puspei stau per quella ga. Eu giavischel ina biala sera, bien divertiment cun ils premis, quels che han gudignau et tochen in auter ga.